Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хаклӑ куракансем. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашне чылай ҫул ертсе пынӑ Василий Яковлевич Шадриков. Тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе пуян опыт пухнӑскер ака уйӑхӗнче хӑйӗн 80 ҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Сывлӑх сунатӑп, Василий Яковлевич. Эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп, Татьяна. Чӑн малтанах ӗнтӗ, паллах, сире ҫак уяв ячӗпе ӑшшӑн саламлас килет. Тавах сире. Аха. Василий Яковлевич, 7 ҫул каялла пирӗн республикӑра ял хуҫалӑхӗнчи ветерансен канашне йӗркелерӗҫ. Ҫапла. Ун пайташӗсене обществӑра пулса иртекен мӗнпур пулӑм хумхантарать. Эсир ӗнтӗ мӗнпур ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явса сӗнӳ-канаш пама тӑрӑшатӑр. Ҫак ваттисен канашӗ пирки калаҫас килет. Паян миҫе ҫын тӑрать унта тата мӗнле курӑмлӑ ӗҫсене асӑнма пултаратӑр эсир? Пирӗн республикӑра нумай ҫул ӗҫлесе пурнӑҫа утса тухнӑ ертӳҫӗсемпе специалистсем пирӗн ҫак ваттисен канашӗн пӗрлешӗвӗнче 500-е яхӑн ҫын. Пуҫларӑмӑр эпир 7 ҫул калла 60 ҫынтан. Малтан 11-мӗш ҫултах ҫак шухӑша тытрӑмӑр эпир кӗркунне. Ӑраллӑ выльӑхсен выставкине пуҫтарӑннӑ ваттисемпе тӗл пулсан. Хӑш районта пулчӗ-ха вӑл? Вӑл пулчӗ пирӗн плем предприятийӗн ҫӗрӗ ҫинче, ҫакӑнта Шупашкарта, Шупашкар районӗнче. Вот унта хӑйсем шухӑшне каларӗҫ ваттисем. Эпир час тӗл пулаймастпӑр сирӗнпе. Мӗнле те пулсан хамӑр организацине туса хурасчӗ пӗрлешӗве тӑвас тесе. Вот Петр Васильевич эпӗ, Иван Таева каласшӑн ӗнтӗ Петр Васильевич, эпӗ, Фадеев Анатолий Павлович тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, Ҫавал районӗнчи опытнӑй станцин ертӳҫи пулса ӗҫлерӗ нумай ҫул. Тата ыттисем. Вот ҫак вӗсен шухӑшне пурнӑҫа кӗртес тесе эпир тӑрӑшрӑмӑр. Малтан ҫак 60 ҫултан ҫынран тӑракан пӗрлешӳ турӑмӑр. Кайран вара пур районсенче те, пур районсенче те пӗр-икӗ ҫул хушшинче хӑйсен районти ҫак пӗрлешӗве ҫавӑрчӗҫ. Унта паянхи кун 25-шер, 20-шер, 30-ран ытла ҫыннан тӑракан пӗрлешӳсем пур. Вӑл ҫак пирӗн пӗрлешӳ ваттисемшӗн тӑрӑшас шухӑшпа, вӗсен сывлӑхне упрас, пӗр-пӗрин патне курса, вӗсен нушисене пӗлсе, вӗсене пулӑшас шухӑшпа тунӑ чи малтан. Иккӗмӗшӗ вӑл пурнӑҫран тӑрса юлчӑр тесе вӗсене май пама шухӑшларӑмӑр ӗнтӗ, кайран пурнӑҫа кӗчӗ вӑл. Тӗрлӗ республика кӗтесри лайӑх ӗҫлекен хуҫалӑхсен опычӗпе паллашма. Аха. И вот и пӗлнӗ тӑрӑх ӗнтӗ эсир час-часах районсене тухса ҫӳретӗр. Вот мӗнле Ҫак 7 ҫул хушшинче эпир пӗр 25-30 хуҫалӑхран кая мар кайса курнӑ, кайса кӑтартнӑ вӗсене. Вӗсем мӗнле ӗҫленипе савӑнса хамӑра пурнӑҫ кун-ҫулне тӑсрӑмӑр тесен те юрать пуль. Эпир хамӑр ватӑлса пынӑ май ҫамрӑксем пирӗн ҫумра нумайӑшӗ ӳссе вӗсем хальхи пурнӑҫра питӗ чаплӑ хуҫалӑхсене ертсе пыраҫҫӗ. Пирӗншӗн вӑл питӗ хаклӑ. Вот паян вӗсене ман каласа парас килет. Ӑҫтан пуҫларӑмӑр эпир? Малтан чӑваш бройлерне кайса куртӑмӑр. Унтан кайса куртӑмӑр Шупашкарти ҫӑкӑр заводне, иккӗмӗш номерлӗ ҫӑкӑр заводне. Кайса куртӑмӑр Букет Чувашии те. Хулара кайса куртӑмӑр пирӗн Аконт фабрикине те, хлебокомбинатсене те. Вот районтан вара эпир Вурнарский мясокомбинат. Унта эпир 3 раз та пулнӑ. Аха. Аха. Кайса курнӑ Ольдеевский тепличный комбината. Унта тоже 3 раз кайса куртӑмӑр. Тӗрлӗ технологисемпе паллашрӑмӑр. Шупашкар районӗнче тата икӗ хуҫалӑха йӗрлесе тухрӑмӑр. Пӗри вӑл Шалеевский хуҫалӑх теҫҫӗ те, Чурачикский хуҫалӑх. Тепри Атлашевский хуҫалӑхӗ. Марпасадский районӗнче пӗр Никанорова хуҫалӑхне Агросмак тетчӗҫ унччен, халӗ урӑхларах ӗнтӗ ячӗ. Никаноров Александр Николаевич хуҫалӑхӗ патӗнче конференци ирттертӗмӗр. Етӗрне районӗнче тата чи малтанхи конференцине хамӑрне ирттертӗмӗр. Етӗрнен чи чаплӑ сӗт заводне кайса курса. Вот пӗлтӗр Патӑрьел районне веҫ ҫаврӑнтӑмӑр. Унта курман хуҫалӑх та хӑвармарӗҫ пуль, ҫӗрӗпе ҫулла питӗ нумай куртӑмӑр. Пӗр ҫулталӑк маларах Элӗк районӗнче Новый путь ятлӑ хуҫалӑха опычӗпе паллашрӑмӑр. Тата каласа та пӗтерес ҫук. Тата нумай-нумай хуҫалӑхсенче пултӑмӑр. Ҫитсе килме тӑрӑшатӑр. Ҫитсе килме тӑрӑшатпӑр. Кӑҫаллӑха та плансем пур ҫавӑн пек. Потребсоюзӑн, Чӑваш потребсоюзӑн ӗҫ-хакӗлпе те паллашасшӑн, Елчӗк районӗнчи хуҫалӑхсен опычӗпе те паллашасшӑн, Етӗрне районӗнче те кайса курасшӑн-ха. Вот ҫакӑн пек ӗмӗтпе пурӑнатпӑр эпир. Унти тӗллевсем пысӑк апла пулсан. Пур. Ну, ӗҫпе пӗрлех ӗнтӗ ҫак ваттисемпе пӗрле вӗсен пӗр ӗнтӗ вӗсен сывлӑхне упрас тесе хӑш-пӗр май тупатпӑр ӗнтӗ. Вега профилакторине кайса канма май пур халӗ вӗсен. Вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче 100 ҫын ытла кӑҫал февраль-март уйӑхӗсенче хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме май тупса патӑмӑр. Вилнисем ҫинчен те манса каймастпӑр. Ӗлӗк нумай ӗҫлесе ҫапла йӗр хӑварнӑ ҫынсене эпир ӗнтӗ памятник таранчченех, палӑк таранчченех лартма тӑрӑшатпӑр. Вот Аркадий Павлович Айдакӑн палӑкӗ пулчӗ. Ыттисене хисеп хӑмисем нумайӑшне уҫатпӑр. Ҫулталӑкне эпир пӗр ик-виҫ хисеп хӑминчен кая мар уҫатпӑр ӗлӗкхи нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсене. Василий Яковлевич, эсир Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗнче район ертӳлӗхӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ. Вот апла пулсассӑн те эсир иртнипе хальхине танлаштарма пултаратӑр. Паян ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва мӗнлерех хаклатӑр? Эпир ваттисем пысӑк ӗмӗтпе пурӑнатпӑр. Паҫӑрах каларӑм эпӗ, мӗн тери лайӑх ӗҫлекен руководительсем пирӗн, ертӳҫӗсем пур, чаплӑ хуҫалӑхсем пур. Ҫак хуҫалӑхсем тата аталанасса шанса килес килет. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсем малалла каяс тесен пирӗн пурин ҫине те пӗр хӑварс пулмалла. Паян пире ыраттараканни, чуна ыраттараканни вӑл пирӗн пушма хуҫалӑхсем, ял халӑхӗн пурнӑҫӗ. Ял халӑхӗ ан чактӑр тесен, ял халӑхӗ ӗҫлӗ пултӑр тесессӗн май тупмаллах пирӗн малалла. Василий Яковлевич, тепӗр ыйту ӗнтӗ вӑл хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш халӑхӗн сумлӑ та хисеплӗ ҫыннисем Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче ваттисен канашне йӗркелесе янӑ. Эсир ҫак пӗрлешӗве чылай ҫул ертсе пынӑ. Вот ҫак мӗнле тӗллевсемпе ӗҫлет вӑл Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗ? Тата мӗнле ыйтусене татса паратӑр? Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗ питӗ хӑватлӑ, питӗ анлӑ. Эпир ҫавӑнпа ӗнтӗ Петр Васильевич Ивантаевпа хамӑр ветерансен пӗрлешӗвӗн пайташӗсемпе хаваслансах ҫак Чӑваш наци конгресне пулӑшма пултӑмӑр. Чӑвашлӑхшӑн, чӑваш халӑхшӑн, чӑваш ҫӗрӗшӗн, чӑвашӑн пӗтӗм чунне, туйӑмне сыхласа хӑвармашкӑн пирӗн паянхи пурнӑҫ тӗллевӗ. Ӗмӗрӗпе пурӑннӑ эпир ҫакӑншӑн, малалла та ҫакӑнпа пурӑнасшӑн. Мӗнпе те пулсан пулӑшайсан Чӑваш наци конгресӗн малалла ямашкӑн эпир хаваслӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Эпир даже калатпӑр, пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ ветерансен пӗрлешӗ-ха вӑл Чӑваш наци конгресӗн пӗр пайӗ тесе. Ун коллективной пайташӗ тесе шутлатпӑр эпир. Вот ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлетпӗр ҫак ыйтупа. Пирӗн куракансене эсир мӗн суннӑ пултӑр? Сывлӑх, телей. Тӗрӗслӗх ырӑ чунпа пӗр-пӗринче тайӑнса малалла та ҫакӑн пек чӑвашлӑха аталантарас тесе пурӑнас тесе шухӑшпа. Вот ҫамрӑксем те, ӗҫлекенсем те, ваттисем те ҫак пӗр шухӑшпа пурӑнсассӑн пурнӑҫ пулать пуль тесе шутлатпӑр, ӗмӗтленетпӗр. Ҫапла. Василий Яковлевич, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Сире тав. Ну, мӗнех, хаклӑ куракансем, ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ, аса илтеретӗп. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн ертӳҫи пулса чылай ҫул тӑрӑшнӑ Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Василий Яковлевич Шадриков пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.